عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Miyakapoon ki Ibn Abbas, miyasowat kiran a dowa so Allah, a mataan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a mataan a so Allah na miyaap iyan ko manga omat akn so karibat, ago so kalipat, ago so minitgl kiran. Miyakapoon ki Ibn Abbas, miyasowat kiran a dowa so Allah, a mataan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a mataan a so Allah na miyaap iyan ko manga omat akn so karibat, ago so kalipat, ago so minitgl kiran.